Joto no bari bari khe kha kaham, khakchangma ye phai ou. Tini 18 December, rus Budbar, bo sal kaham sal wo chung Bru Songrongma Mthoh ni uddugo, chini branch organization somet, Bru Chudri Mthoh, Bru Juai Mthoh, Bru Broi Mthoh ebong Bru Kormochari Mthoh, chung jutho babe ro Kanchanpur Uttor Tripura wo sofor khe phai mi. Chini mukho uddesyo ong ha, jang Kanchanpur wo chini Reang ba Bru jonojati rao, chini rubber plantation ni upor wo, taoh pho no chung asuh sotosphurto babe bo no chung rubber plantation no chung execute khelai ye khou. Ang bo ye chung ekta, chung bo no chini ro jang chini Bru dopha no rubber plantation khe man bo ye, utsaho khe man bo ye ekta awareness program khelai ni hing chini mukho uddesyo. Miya ro chung Kanchanpur town hall wo onumanik 300 theke 400 jon chini Bru rubber cultivators ba rubber kai ni hing phainai rao phailai ha, ebong chini TRPC ni chairman bromnang Madam Patal Kanya Jamatia pho phai ha. Loge loge chini central sponsor scheme ni bibhinno skill development ni khetre wo, chini ro chung bung pho no deputy director central ni bung pho no phai souhphai ha. Bibhinno rokom prokolpo, bank loan la ye chung bibhinno rokom nini small business, abo dei khe ma rao ni scheme pho no chung salai ha. Abo ni somporke chung awareness khe ha. Khe mukho uddesyo tre keha chung no Tripura rajyo ni bromnang CM no chung ekta charter of demand rimo tong ou, je jang bo Jompui, bo Uttor Tripura, chini jagroto, chini Longtrai Mondir ba Siblaikhong Mondir, jeta hazar bosor purbo theke chung bo no chini Bru rao one to tom cradle to grave chung puja parbon khe ou. Abo no chini mondir no spe ye bibhinno rokom demolish khe ha. Abo ni bo ye chung Chief Minister no chung dabi khemo tong ou, je aro bung ma phai nai, phai ye chini mondir no ektu restoration ma khe nai, ebong abo no demarcation khe ye chini abo revive ma khe nai. Hingkhe pasapasi tre aro koyekta chini charter of demand tong ou, aboro kisudin poro January ni minimum 15-16 tarik wo chini Chief Minister ebong Tribal Welfare Minister ro chini Jompui yo visit khe phai nai. Aboro chini ro Uttor Tripura ni joto chini Reang dopha rao no chung aro participate khe man bo ye chung chini Bru Songrongma Mthoh ni khe kaba ou. Bo ni mukho uddesyo tui ye chung ro chung ekta poribromon khe phai mi ba chung ekta tour ri le phai jam. Hingkhe miya wo je keha Bru somaj ni je Hindu dormo ni deing yo keha kailai panda ong ou. Hingkhe chini Bru ni somaj wo khe kailai panda ong khe tini aro choh pho no nang ou. Hingkhe aboro wo miya wo keha lock up wo khe driver no khe choh tong ou, hingkhe jamai no khe ba aro thana wo khe laruh tong ou khe ongmo. Nrao je Bru somaj poti ni ong ye le je abo Kanchanpur wo miya khe rom ye tongmo no le tui ye kma sanai nang. Bo miya chung ro meeting khede khede chung khna ha. Bo khuboi hridoi bidarok ebong dukhojonok ghotona. Chini Reang somaj ni, Bru dopha ni, jonojati ni, one to tom cradle to grave. Chung kailai ha hingkhe chini arak obossoi nang ou. Chung Songrongma puja ma khe nai, Songrongma wo chini arak nang nai, ebong protha onusare, riti onusare, chini Bru customary law tong ou. Chung kailai kha hingkhe hoha arak choh nung no chung kailai ou. Abo ong ha chini traditional, one to tom, ebong customary law wo chini abo bidhi bidhan chung no lipiboddo khe rimo tong ou. Chung no empower khemo tong ou. Chung no authorize khemo tong ou. Abo miya jeta ghotona ha, abo no chung chini bo, chini organization moddhe pokho theke ebong Bru somaj pokho theke chung brao no ninda khe ou, abo ni jara bodinma chini jara chini bo, nini thana theke suru khe ye bibhinno chini bo proshason jara cholao tongnai rao no chung chini pokho theke onurodh khe nai je chini riti onusare, bidhi onusare, chini protha onusare je chini arak tuimo rao no, arak tui kai di sini chung arak tuimo rao no bodinma no exempted ma khe nai, bodinma rao no chung no relief ma ri nai, bodinma rao no consider ma khe nai, je kuno proshason chung bo no sa nai, chung tini ro khrana ha, chung chini Bru Songrongma Mthoh ni pokho theke ebong chini Bru ni je chieftain, chini Kaskau ni pokho theke chung DG no ekta chithi soi nai, chung chini official chithi ri nai, chini Bru dopha riti niti onusare chung kailai ou, ebong kailai khe chung arak ma tnang ou, arak carry ma khe ou, arak gari bai no ma tnang ou, aboro jate chung no exemption ma ri nai, abo kuno mote kuno proshason jate chung no kosan ta khe ni ongthou, jate chung no prevention ta khe ni ongthou, abo ni bagoi chung DG no ekta chung memorandum ri nai. Ebong with a copy to chini brom Chief Minister no chung abo ri nai. Tobe chung bo no san choung ou, bo kailaimo ni himung khe ye sujug sondani brouh tong khe, abo din ma brouh, jemon excessive ba exaggeration khe naima, amalgamation khe naima, abo din ma brouh rao no khe chung, kintu abo le prosason brouh bo action bo la thou, abo ni bo chini kuno apotti kroi. Tobe riti, bidhi, niyom, niti onusare jeta chini kailai khe jeta chung nangmo, normally jeta nangmo, abo theke chung no bo carry khe thing yo, brao ni bo prosason, administration rao, brao caution khemo, brao prevention khemo, brao abo no theke exemption ma khe ma mo ye chung joralo babe dabi khe ou ebong chung bo no ye official babe correspondence khe nai. Acha, na official lekha rimo ni yakgu wo, o chi skang pho no bo chung bodei khe ong ye khe le khna ou, hing khe miya bai khe uaini ma klái tong ha ro wo. Hing khe skang nrao bodei khe khepai pho, o chi bodei bodei khe ong khe nrao abo no sahka le kma khe nai. Na bo, bodei khe jodi se chung bo memorandum ri ye pho jodi se bodei khe chung no exemption khe ya khe, chini upor caution ong khe, chini upor wo jodi se bodei khe brao bodei khe administration jodi se chung no bodei khe julum khe tong khe, chung obossoi bo ni baoh ye lama ongkhai nai, ebong agitation chung bo ni baoh ye organize ma khe nai. Acha. Sni mung khe sa, je ro aini mung khe Khonaram Reang, ang khe aini mpha mung khe ano khe Lalongphai hing ou, ebong Khakchung Chu hing ou, ang khe Bru Songrongma Mthoh ni Rajya Committee ni sadharon sompadok hisabe samung tong.